le, CDF Tonzang Zo galkapte tuni dong ciang i op theihna Pasian kungah bang lungdam kohna bang na gen nuam hi? CDF Tonzang Zo galkap i phu a kipan tuni dong gualzawhna ei pia, mitzum maizumna pana maitanna ei pia, gualzawhna ei pia, i biak Pasian tungah a masan lungdam hing. Tadana ei kipawlna a neu penpen, CDF tatphuai la kipawlna a neu penpen, CDF Tonzang Zo galkapte thanei nadinga, gualzawhna dinga ei makaih CNF, CNA te lungdam ko ing. Amen. Tua ciangin CDF Tonzang Zo galkap kipat a kipana ei panpih a masa UZO tungtawna ZNDF a cima, tua kipawlna masa penpen te tungah zong ko ing. Tua ciangin tua a nihna ei panpih ZNO te tungah zong lungdam ko ing. Amen. Tua zong tu laitak a CDF Tonzang Zo galkapte neh le dawn a kipan, sil le ten a kipan a, thau vui thau tang ei guan, CDF Tonzang Zo galkap supporter USA te tungah lungdam ko ing. New Zealand te tungah zong lungdam ko ing. Amen. Australia te lungdam ko ing. Malaysia te tungah lungdam ko ing. India, UZO te le India i mite tungah zong lungdam ko ing ei. I biak Pasian thupha nang pia ciat ta uh aw. Amen. Tua le a nihna pei pilpial vai le nang zo man la tua cin nang zo la a hun nang pia op lo na kikal a interview ding a hun tomno khat nang pia hi ta ciangin question number nihna pei vai le. Tua le kipawlna, thautawi kipawlna, ZRA le zong om, a koikoi zong om, ZRA le thautawi kipawlna tampi om na kikal ah CNA tawh bang dia kipawl kha cici ding hi ei? Ok, tami pen dawhna hoih mahmah hin. Bang dia CNF, CNA tawh kipawl i hei cih leh, a cia ka cih, a masa i trace na i aw. Piansa mah bangin CNF, CNA pen i Kawlgam ah EAO khat a na kihal. Hin, tua cianga CDF Tonzang Zo galkap i phu a kipana, CDF Tonzang Zo galkapte training ei pia. Tua cianga CDF Tonzang Zo galkapte ei inntuan masa penpen CNF, CNA te na hi. Tua cianga Min Aung Hlaing in ang ana ang ten laitak a, Chinland Zogam sungah thautawi kipawlna pen CNF, CNA te bek om. Tua ia bangbang cih leh CNF, CNA te pen Chinland Zogam buppi a huam kipawlna ahi zia a CNF, CNA te i na belh. Tua cianga ZRA te bang dia i belh loh hei cih leh, ZRA te nidang a pan a ken bel ka sawm lo, ka sawm kingtang malmal lo. Bang dia hei cih leh, a beisa hun a, Lamka a i Zo 40 val a that uh. Tua mi a ZRA te mawngmawng ei that, Zote ei that ahi zia a, CDF Tonzang Zo galkap phu ding ka kikup ZKK, Tonzang a ZKK meeting ka bawlna mawngmawng uh a zong ZRA te ka tel lo un. CNF, CNA te ka tel uh hi ci pen leitung gam buppi a Zo suan taten na telsiam ciat ta uh. Tom lih le mahmah ei, nang zong hun ngah lo kawmkal ah. Tua hi leh i mi pawlkhat ten a masa pen bang e, Zo na masa si uh a, bang dia CDF Tonzang na ci uh hei a ci tua, Tonzang mi ne mi hon tampi te i a sim a Zo koikoi ki om in mi tampi kholna tawh nangman Zo masa nai si vai le CDF Tonzang kipawl vai le tampi lungsim picinna tawh na kholna tawh na ci e, o le bang ci dana Zo na masa sa lo in, bang ci dana Zo galkap Tonzang nang ci kia thei e? A masa penpen in i mite nei telsiam mahmah ding uh ah. Zo Mungmung ka cihna i telsiam ding. Iyo. Kei zong hi a, ka pa a min neu ei pia Mungmung a ta. Ka pa min neu ei pia pen Mungmung hi. Bang dia Zo ka masasa. Iyo. Kei Zo suan, Zo pan a piang ka hi a Zo Mungmung ka ci. I biak Pasian i ei pawlpi min zong hi kha va. Hin, bang dia Zo i masasa lo. Zo ka masasa zo vele, Zo Mungmung ka ci zo vele. Hin, ta kipawlna i ci pen, iyo, i telsiam mahmah. A masa a, Sirah Tonzang Zo galkap i phu ding a, CNF CNA tavuan khanpipa Doctor Suai Khal tawh ka kikup hun laitak in. Ken ZDF, Zo Defense Force, Zo kakuai ta kuai ka phut nuam hi cia ka nget tehteh. Hin, Zo masasa nuam. Ahi hanga nainganzi siamten iyo. Bang bang ci leh. Tonzang myo ne pen. Iyo. No Zo teng in tang teng na hi si uh a. Iyo. Minam ke thum le li teng na hi uh hi. Iyo. Tonzang myo ne luan chong dingin, Tonzang myo ne bupi luan chong dingin, CDF Tonzang ci la cin, Chin la a pa yo, Tonzang theh la cin, Tonzang gong la cin, Tonzang myo ne bupi na uh thei ta ding uh hi, Tonzang myo ne min na la thei ta ding uh ca. Doctor Suai Khal le nainganzi a mian cece a thu ei can pia. Tua cianga, tua mi hun laitak in pen, i Khalkha te ta le, Thantlang te ta le, Mindat te ta le, CDF tawh pei dawh uh la. CDF Hakha, CDF Thantlang, CDF Mindat ci dawh uh. Doctor Suai Khal, upu mu ma ho ti bu no. Tu mya ka CDF tua ni bi, nga do a, CDF ne, Chin te myo ta lung, su su si si ne ni nai da, ni nai me, le ne kai ka, CDF be si de, CDF a mi, CDF Tonzang a mi me yin, ka mya, Tonzang myo ne ta khu lung gu luan chong nai me, ei ci cianga, tam pen nainganzi a can hoi pen pen hi ei ca, CDF Tonzang ka na ci in, tun Zo galkap bang dia ka guan kia he ci le, a masa pen, Tonzang myo ne bupi a, khangno kici zosia lut thei na dia, CDF Tonzang ci. A yang a tun i sanggam Thado te la, CDF Thado ta phui nga zo. Thado kongsi min nga zo. In, tua cianga, Gungal lam te la, ZRA ma a pi uh. Tua cianga, Tedim myo ne a la, Zoland ma a pi uh hi cianga, Tonzang myo ne a pen, Zo galkap i ci ding Pasian in hun ei pia laitak. Hin, koima la, CDF Tonzang koima ang lut nawn lo hi cianga, eima Zo gam ham sat teng lian ma lut ta hi cia, bang bang ci le, i guan thei hun hi te cia, CDF Tonzang Zo galkap cia, min kang guan kia uh hi ci pen, leitung gam bupi a i miten ei telsiam uh len, a masa pen, Tonzang myo ne ta khu lung ma iyo, i luan chung zo na ding. Tonzang myo ne min tawh, CADC a i lut thei na ding a. CADC a kipawlna i lut thei na ding a. Nainganzi iyo, a siamte i ei can. Ahi ma banga. Tua mi i zui hi a. Kipawlna i ci pen, pongti om lo iyo. Ahi hanga, kipawlna, gualzawhna, i ngahna masa ahi, CDF Tonzang Zo galkap pen, bangma ci hun bel, kikhel kha nawn si va, iyo, Tonzang myo ne kusa lim, iyo. CDF Tonzang Zo galkap ci lei pen, a vekpi a a huam hi hi cin, i mite tungah ang telsak nuam ing ei. Ok. Tua le, mi khun pei pei ye ye ba ye la, nang zo la busy mahmah cing in hun ngah lo. Tua le, a pu mo mo kang dawh nuam ka na. Tua le, i mi i sa ten, i pu i pa ten, i pu i pa ten, a get get khat a. Ei Zote pen, i pu i pa ten, siampute bangte a na bawl lai-in, ka Pasian ka lungzei ka man i se na tai aw ci ei pen, i ngaihna teng zosia, i sep ban, i bawl dan teng zosia, Israel-te tawh i inn lam dan, i bangci dan e, i inn sung tat zia dan, bangci Israel-te tawh, hah le suan man i se, hah le suan hi a ci pen. A man ta pia maw di nang pen, bang e, tamai lang zo a kan khat na hi ta ciangin, Zo late mahmah zo bangbang zo a kan khat na hi ta ciangin, tami a man ei, tami ang dong nuam ing e tom kal ah. Ei, a masa penpen in ken Tonzang ah, ei haw pen Zo ahi hi. Ia, Zo hi uh hi. Tua mi tungtawnin, ei haw pen, i ci i khingkheng bangin, Israel hah le suante hi uh hi. Manasseh hah le suante hi uh hi. Ca Tonzang a kan na gen ngitnget. Pawlkhat bang ei ci dawn kia hi leh, Israel te hi lei, taizatan zawng si ai, taizatan maw si vai ci. Hin, hi lo hi, ei haw pen i biak Pasian i mangngilh zia a, tadana, i om hi bo hi. Israel 1982 kumin a minam mansuah khat uh a sui uh a. Kachin gam, Zogam, Chinland, Zogam ang tun ciang un i ngaina te kibah dan ang mu uh a. Inn lamdan a kipan, tua ciangin i ngaina Khuado pawi i bawlna kipan, i pute sialkhuh a kipan, ngaina Zo ngaina teng zosia ang ettah ciang un, Kachin, ka minam mansuah pen na hi uh leh, Kachinte le no Chinte hi va uh teh cin, mah ciat a i Israel ten a at tehteh. Hin, a ca ka cinopna, ei haw pen i pute sial i khupna uh. Khuado pawi i bawl bang ten i apple hama i bawl hi cianga, Israel ten zong a pawi pen apple ha a bawl uh. Hin, i ngaina na kibang. Hin, tua mi zia a. Tua cianga i pu pan siamna thoi cianga, ka Pasian ka lungzei, ia, Manasseh Pasian, ia, cia, a siamphui sunga, a na siamphui a teng sunga, ia, a hal tehteh uh. Tua mi zia, ei haw pen bang dia hi cih leh, ei haw pen Israel hah le suan, Manasseh hah le suan i ci ngam. Bang dia hi cih leh, i Zo sungah, i Sayadaw Lian Khen bang en veu te, Felix Sayadaw Lian Khen Thang. Leitung gambupi a biakna ah RC a sensang pen hi a. RC sungah pilna zong RC mah a sensang pen hi a. Tua theology, ia, theology siamna, a laivuanna uh ah, ia. Leitung gambupi siampi, ia. Tun Topa, Tote siamsinna ci vai e. Hin, Italy a Sayadaw Lian Khen in a khatna ngah maw ei cianga. Tua cianga i mi a pil vingveng tun Matupi pan haw a, Teipan pinya sian haw hing om maw la, USA. Ahi cianga i biak Pasian in bangbang ci leh, ei haw pen a mangthang dia ei deih lo. Tua Israel te i hah le suan a mangthang kha i teitei vai cia ken kan om maw. Tua hi a bangbang ci leh i tawn dia i op dan zong pen i uha mahmah. Nidang a Israel te zong a uha mahmah a khu i o. Mangkang ten a uh zo lo. Tua mah bang ei haw zong a uha mahmah. Mangkang ten a uha mahmah minam ei ci khu. Hin, tua mi a, bang dia ei ci leh eimah le eimah a ki-uh zo thei, a kimapui thei zo minam na hi gige la. A yang a, i biak Pasian i phaw nawn loin, dawi le kau i biak in, i a tuamtuampi i biak in, tua cianga, eimah le eimah kido, eimah le eimah kitha cianga, i biak Pasian ei nuasia. Hin, ka haw neu a pana Pasian kimu, Pasian kimu dawh in, i biak Pasian kimu ta hi zia a. Tun, i biak Pasian lamah kihei ta hi ciang, ka minam mansuah ten kei ei mu ta uh hi ciang, mun le mual ei pia nuam. Hin, lettui a bangmah tha i nei lopi i aw. Tun, Chin Pyine a teng masa penpen, eima Zote khu i aw, myone a teng masa penpen. Paletwa pen, Paletwa pen zak te ten bo khu. Myone ta khu a teng zo pen, eima Zote i makaina hi, Syria Tonzang Zo galkapte i makaina, Tonzang myone pen, Chin Pyine a myone a kiteng masa pen, eima Tonzang myone. I biak Pasian in a deihna khat om. Tua mi hin, tua mi zia ken ei haw pen Israel ha le suan hi uh hi cian i dang a pan a Tonzang a kan na giat thu ahi hi cin, media, CDF Tonzang supporter media te nang dau nuam ung ei. Tua ciang a by the way tawm khat ka et nuam khat a tu le en ve te leitung bupi pei zia dan zo en lei Israel te a it a ngai ting zosia thupha ngah. Tu le Chin pi le zo en le te Zote ei panpi Mizote, Thadote, Sizangte, CNA, CNF te tawng pai lam teng zosia. Topa i pina tawh i Zo teng ei panpi thupha ngah pai a khui aw. Thupha ngah pai tu le no ei lang pan pan tana na khat teng zo en bai kile amah haw a pilna uh tawh. A pilna uh tawh kina khat ei haw ei ci ci. Ei na khat en le zo Chin pi ne sungah zo en le zo i Zo a ngai teng mah thupha khat a sang hi ci ve haw. Hina, hina. Hin, kang behlap nop a. Tun beh hiang a i sanggam Mawmawite, a pate va haw bang pen Israel a pei un i, Israel minam a khan zu uta, Israel minam. Hin, i Zo honpi khat, khuna ko a ka thangman, i ka thangman khat, i aw, thangman inn sung khat, i innkuan khat pen i aw. Saki, innkuan saki ma, innkuan nga e khat. Tuana Israel khan zu a pei do. I hin tua mi teng min lian, thangman khang gui i ka nai lu tua teng lian om. Hin. Beh hiang a Mawmawi ta bang pen, ama mal lun hi ciang a hausa, tu dong hausa sem la. Hin tua te hon dong, Israel gam a pei un Israel suah deuh a. Ko thangmante zong, ko thangmante ci tuam vai e. Hang i hla le suan a thangmante pen nautum ka hi ua, inn sagi a hei khat zong Israel te, Israel suah a pei deuh uh la. Tua mi hi bangbang ci le, Israel ha le suan i hi na, Israel minam i hi nopna. Hin, i biak Pasian in ei sui kia i aw. A iang a tam mi Lai Siangtho sunga tam mi, minam mansuah pen uh mu ha mahmah ding, sui ha mahmah ding, a mu ciang un leitung bei ding kici maw ahi cia i aw. Hin, tam mi pen, i net ne ro ya Kawlte ham le i aw. I thupi a bo ku. Tam mi CDF Tonzang Zo galkap i hi theihna pen gual i zawna, gal i zawna zong pen Israel minam ha le suan a mangthang khat i hihna i biak Pasian in ei panpih veuvo laina pen i miten i telsiam ding tua mi gen nuam hi. En vete, en vete, tu le, en vete, en i thei kha lo ei pen Pasian i up le lungsim duai khat tawh na om khinkhian ei ma i lungsim duaina khat tawh na om khinkhian. Tu le tua na ciana le haw, i gual tua na na khat aw. Kum 30 bang palen a suai uh Zote mangthang sa ding ama hawn. Zomi nga mang siang ding tam dan a palen ei haw na kiging kol lo in. Israel ten ni gu taipuai a sini thehciang a bul tua mah banga gualin kum 30 sung palen a suai ei haw mangthang sa ding van mang siang ding ci-in bangmah lopi khat a Pasian in ei kihuai na ei kina khat cina zo. En le Pasian in ei huai vembomna Pasian ei lang a pang cina kilang na sa siam a. Kilang sengseng a bangbang ci le, i biak Pasian in Israel te a panpih mah bangin Israel, Siruat Tonzang Zo galkapte le Zote zong i biak Pasian in ei panpih ahih leh tami mualkawi pen CNF CNA te pa loin ka sim ding hi. Zo mumung sitsen zi ding hi ka ci-in, i biak Pasian ka sanna hi loin, i biak Pasian i ei ompih taktak, Kha Siangtho Pasian i ei ompih taktak hi leh mualkawi pen hoihtakin, baih no takin kiteng ding hi cia. Tua mi upna tawh pei thehsa, nai khat zong kap lo, nai lang ang kap uh a, ang ten pai uh. Tua hi a, i biak Pasian in ei ompih taktak hi ei cia, mah chet ka cia i aw. Keimah le keimah kimuang pat, keimah le keimah kimuang ka ci cianga i ki-um zo pat i biak Pasian ei panpihna pen tua mi a ka tel taktak mualkawi i taihpuai ah, bang ding ai ci le. A sakhan special a bawlpi uh la. Special a bawl. Min tua mi pen nai lang zong kap lo a, ang ten zia uh la i galkap ten. Tua mi a, Pasian in Siu Tonzang Zo galkap pen, e um pen, e umpi tan, ta, e cia tua ma, kingamna ka nei lo. Bang bang ci le, Pasian panpi, Siu Tonzang Zo galkap pen, ZRA ten, zo maimai lo ding hi ci pen. Tua mi a ka mu dawh la. Tua mi a ka mu dawh hi. Tua le, tu khat a nong kia leng gol, ho um lai a, i gol in zong gengen in bang e. Tua le, Tonzang Tedim pen, ei Zote khuasanna ci a man ei. Tua mi pen i aw, ken i Zo tangthu ka kan sitset in, tua ciang ka papi zong, tangthu kan khat na hin, lai zong nat ka papi in hin. Tua ciang a, Hangil Phungpi kipawlna, laite hong keh ciang a, lai, tungnung khang tangthu a nai ta le, Hangil khang tangthu a nai ta le, ka papi lai a nai ta le, ka et ciang a, Tedim le Tonzang pen eima i Zote satsa na hi. I pa, i Pu Hang Hil in, Cimnuai pana i Zo be a siang teng i aw. Cimnuai a i tengtol lai dak. Cimnuai a khang sagih Zo suan tak teng zosia pen khang sagih kitengtol la. Khang sagih kiteng ciang a kibua dawh la. Mi sum sawk kitengtol a kibua ta ciang a i Pu Hang Ngul in a tapa Hang Hil le Milun tawh, gamtha a sat in, a masa Suimual a kitung in Suimual pana Tedim kisat la. Hin i Pu Hang Hil, i Pu Hang Ngul ta, Pu Hang Hil le Pu Milun makaina tawh, i aw, Tedim kisat. Tua mi pana, Bumzang kitung in, Bumzang pana, i Pu Manlun pen, i Pu Manlun khang hun ciang a, tua Khuangnung ten, Ngaite tenna, Ngaite be i aw. Khuangnung khua Ngaite be in i Pu Manlun hausa ding a la. Tua mi Khuangnung khua, a kisiat ciang a, Khuangnung khua pana, Gungal, tua khua, Tuilang khua gal a, khua khat Pu Sel Lang in a sat in. Tua mi pana, Tonzang a sat. Tonzang pen i Pu Sel Lang satsa khua i hina thu i aw. I telsiam mahmah, i Zo khang tangthu a na om hi ci pen i telsiam mahmah hi. Tua ciang a, Bumzang pana, i Pu Hang Hil le Pu Milun in Mualkawi ciang gam na huamsa. Hin, tu hun ciang a, i Cikha dong i Tonzang myo na hina thu pen. I eima Zo suan, ha le suan ten i aw. Tonzang myo na i na phuh masa penpen hina thu i telsiam ding. I a masa Tonzang khua i satna uh pen inn 20 tawh kisat khu i aw. Hin, tu laita Tungtuang khua tawh Munzang khat om. Tua mi sunga, Tonzang pen i aw, i Pu Sel Lang a na sat in, a sawt ciang a tua Khuavung leisan a kituato in, Khuavung leisan kici hin i aw. Tu dong a Tonzang hin, eima haw i satsa gam le lei hina, Tedim le Tonzang pen i telsiam mahmah ding. I tangthu a om hi ci pen, ing tel nuam ing tua i a, tu tung Siu le Tonzang Zo galkap i phu ding a, Tonzang pen Zote phusa hi i kilahsah nopna tawh, Siu le Tonzang i ci hi ci zong pen, i mite tung ang gen phapha nuam ing e. Hi e, thupi mahmah e, thupi mahmah e. Nang pen Pasian le Zo la um khat tua ciangin, i Zo khang tangthu Zo na thei. Tami nam it nam lamkai cihte pen in Zo khang tangthu Zo thei kul, tamai Zo thei kul, ahi ta cianga Zo khang tangthu la thei lai, Pasian la um lai, i minam la it lai na hi cianga Zo, Pasian in Zo, a picing ding, Moses in Zo, Mosi Zo, ham aw bong a ci Pasian in a lungsim le bang le a tel mah banga, nang pen i Zote a dingin, a tawh, luatlaji pha khen ci pi khat a Zo i mi i sa tampi khat in Zo, ang tuat ahi hi aw. Tua ciangin next question a pei pilpial vai aw. Nang Zo man la va ciangin. Tua le, tu le Zang langa i Zo galkapte le, Zanglang a i Zo galkapte zong CNA ah kizom ta, mahamei om ta hi ci, ei Zo mahamei ah kizom ta hi ta ciangin, tua mi, i mipi mahmah Zo, i mipite mahmah Zo, bang e, Tonzang langa i Zo galkapte tawh a zang a kham kigawm ding nuam mahmah ahi ta ciangin, i kizoppih CNA hi ta ciangin, tuate vai tawh bang lungdam kohna le bang gennopna nei ei, Zanglang a i galkapte a ding le a zang kham a ding? Ei, a thupi penpen a ka gen nuam a, kei ka kihihsahna lo, kei pen i Kachin letnetkai makaite, tua ciang Shan letnetkai makaite, Wa letnetkai makaite a na kipawl ngai. Hin Shan gam maisu a kop lai-a Wa bumute bang pen a phung nambat ei pia. Ang simmawh zaw thaw thu tawh ang simmawh op le tam i phung nambat tawh e han pai ei ci. Wa makaipite teng kei na kipawl ngai hin. A thupi penpen a, i ken Kawlgam ah letnetkaite i ka et tak cianga ka yen zong letnetkai i tampi tawh min kido uh la. I minam khat a letnetkai nam nih omna le kido teitei, kikap teitei, kimuhkhial teitei. Tua mi bia a, ken a tuih cong kang nei la. Tua mi teng hi kha vai. Tun sa langa zong i sanggam Thadote zong amau le amau zong i letnetkai thau tawh kipawlna a na phu cil uh, amau le amau zong kithat lo. Amau zong kido. Tua mah bang Kayinte zong amau le amau kido. Tun Kachinte zong tu tunga sit dita a thu dita ti bang pen tu tunga a ten zo pan na bo. Hin minam khat a thau tawi nam nih omna pen i lo buaina om teitei, tua mi zia bangbang ci le, ZDF ang phu nuam un, Zangduang ten tua mi a ken bang dia ci le minam khat a thau tawi nam nih kipawlna, thau tawi kipawlna nam nih omna le a buaina om teitei hi bangbang ci le, i thau tawi nuam tahtah na hi uh le, no zong Tonzang myone gamgi a om na hi zia un, Tonzang myone tawh lungwa na kipel thei si uh hi. Tua hi zia in thau tawi minam khat a thau tawi nam nih op ding ka thei si hi. Bang dia ci le ken ka uh nuamna i si a, minam khat a thau tawi nam nih om le a kibuaina om teitei, a kido teitei i hi. Tua hi ta zia in CDF Tonzang tat zian khat nang pe va ung, CDF Tonzang Zo galkap tawh kipawl un cia ken ka na zawl ka na gen. Hin i Zanglangte a muda hi kingkeng lo. Nuasia bang ei min siatsahna bang uh pen ken ei Khampatte kang nuai suh ding uh hi ka ci hi kingkeng lo. Khampat a Zo Army makai teng le Zo Army galkap teng i aw. Ka dana nang kamkhel uh a nang gilo uh le ka tat zian tawh hong kum suh dia kang nuai cip ding uh ka ci. Ken Khampat mi zosia ci son lo. Khampat a a om Zo Army makaite le Zo Army pawlkhat i aw. Tua zong a vekpi hi lo lai. Tua a kam hamsia ang phin phin teng i aw. Ang phin pawlkhat. Ka gen a bo khu. Hin ken Khampat zosia ci lo. Hin kei bang dia ka ci ding la. Kei India a i Zo teng, Zangduang a i Zo teng le Kham a i Zo teng pum khat suah nadinga a vaihawm pa bunga, kilem nading dei pa i bunga. Hin i thute ing pei toto, ing pei toto in tua Zo Army pana, ei lang pana, CNF, CNA te a lang pan makai nih nang phe tho ciang uh a, CNF, CNA te tawh hong kipawl thei ta na hi ciang uh a, nang kang genna si e, Khampat a Zangduang a i Zo Army te i aw. Hin ama la bangbang ci le ka thu mang ta lo uh hi cianga, i CDF Tonzang Zo galkap tawh buaina om thei nawn lo ding, CDF Tonzang Zo galkap tawh a pangton i aw. CNF, CNA te i sitzi lo siamu nei a, a lut CDF Tonzang Zo galkapte ma banga, kuna Zangduang a Zo Army te zong CNF, CNA te tawh na kipawl thei ta ahi zia in, tam pen buaina om nawn si ding hi cin ken ka mukhia. Tua hi ta zia in, Zangduang a Zo Army te zong kei i deihna bangin ang ton nuam ta sih zong un. Iyo, mailam hun ah thungetna i hal lailai ding. Sirua Tonzang Zo galkap i tatzian khat ah ang op zo nading uh thu i nget lailai ding. Hin, hun lawlaw se, Zo Army tawh ding phot uh ahi zia in, CNF, CNA te i Sizi U Sawng Muh nei ah om ta ahi zia un, ei tawh kipawl thei ding a la a la. Ei tawh kipawl thei ding vai khat, lametna khat om ta ahi zia in, tamna Sirua Tonzang Zo galkap makai kei Zo Mung Mung in zong iyo. Bang bang ci leh a masa ka dei pen ahi leh Sirua Tonzang Zo galkap ah pumkhat om ton dingin Zangduangte zong battalion khat hi si leh, tatzian khat hi si leh, i tatmaha khat pe ding. Amau le amau ki-usah ding. Sirua Tonzang Zo galkap min pua ding. Ahi hang tun tua mi pen amau tawh kikupna om thei nai loin, Zo Army te om phot ahi zia in, CNF, CNA te i Sizi U Sawng Muh nei ah om ta ahi zia un, Sirua Tonzang Zo galkap ten zong Zangduang a Zo Army te pen kifollow hi, kiwelcome hi, kipawlpi nuam hi ci pen, za ah, za la ah khuse za khai nung om ta hi ci i mipite tungah ing theihsah nuam ing ei. Amau do, Zangduang a ten do khat vei hun nga khat ciangin, Khamtung a i bum mumute tawh, tulai ta gua zu hi ta ciangin Khamtung a i bum mumute tawh kiho tonna, pei tonna, na khat tonna khat nei kia vai, i maha mei kibang ta hi ta ciangin Zangduang a te zo nuam mahmah, nangma tio kiho ding zo nuam mahmah, tulai ta gua tui hun bang hun ahi ta ciangin, tawmkhat hi thei nai sin. Topa deihna uh bai le mailam na eima teng mah pumkhat sakhat suah ding. Zote nam khat beh, Zote kikhen thei lo ding a ci-in Zangduang a te mahmah zo CNA kipawl le tu le, tua na 914 te tawh, 914 teng tawh kipawl ta loin CNA tawh a kipawl thei mahmah zo Zangduang a lamkaite mahmah nuam mahmah. I bupa Mumu zo, zo Mumu zo na nuam mahmah ba. Cin amau zo a gen, lungdamna tampi khat a gen a sim a. Tua le next question ang pei be kia vang i aw. Ei zong lungdam, ei zong pen. Tua le i Zo nupi teng pen nang Zo Mumu mah, Zo Mumu ve cia ang i ta hi ta ciangin nausong i nai lo tam i zo cianga nausong pan ding. USA a om i Zo nupi teng te ven, inn langa om i Zo nupi teng, inn langa Zo i aw, Zanggam langa Zo. I Zo nupi teng mah Khamtung a te tawh na kingawn ding, Zanggam ah Sagaing ta i Zogam om thei lo ding, Zo Army pen, Zo Army pen om pen om bebel bai ci le NUG te gilo, minam dang teng Zo si om siang ta, Zang ah Zo Army nop lo phamawh hi, hi zo nan le Zo galkap CDF Tonzang Khamtung langa te tawh na kimat teitei ding cia i Zo nupi teng le i mipi teng mahmah, nang mahmah tawh kigawm ding a, Zangkham kigawm ding a, thungen teng le ang hakatpi teng le ang support teng, i Zo nupi teng le i mipi teng kungah bang thapi a nopna, lungdam kohna bang na gen nuam ei? A tawpna i nai lo, tam mi a tawpna ni na i ei. Tam mi pen ka thangahna deuhdeuh i aw. Amah leitungah numei op sit le a kihing zo lo i aw. I aw. Gua sim leitungah nang om se cin gua bang ka hing zo ding mah kici a ko i aw. Hin i biak Pasian mahmah zong i Adam a na siam laitak Adam pen lungzuang ngen uh ci maw ta. Adam lungzuanna a phat nadinga numei Eva ang bawl hi a. I aw. Mahmah banga i Kawlgam zong i Bogyoke Aung San in ang makaih in tua cianga Taingyintha, Bogyoke Aung San in suahtakna ang ngahpih. Suahtakna ang ngahpih cianga Bogyoke Aung San i pelung sa choh pen, Bogyoke Aung San a that a nuazui lam teng le Kawl galkap migilo U Ne Win a kipan a tengin a lelangah ang hei ta cianga, Kawlgam Taingyintha tengin kilangpan i aw. Kilangpan in nau sunga Bogyoke Aung San i tanu i aw, Daw Aung San Suu Kyi hing khangin Daw Aung San Suu Kyi i kiteina le Pasian i piakna tawh Kawlgam a democracy hong tung. Hin NLD ten gualzawhna a ngah in, Kawlgam hoih tak a i khanto ding kua laitak a Min Aung Hlaing aana hong ten kia beh hin. Daw Aung San Suu Kyi numei khat zia a Kawlgam tayata a i aw khang lo i aw ahi zen. Tua mah banga tutung i Zo galkap, Siluai Tonzang Zo galkap in gualzawhna i ngah, ong mian muh i ngah laitak a, a taih khan party ziat lei ve a hong dim ci vai e. Eima sung pan mahmah nangawn a, eima Siluai Tonzang Zo galkap support ta pan a makai pawlkhat nangawn zong ei lang pan lai. Topa Jesu zong i a nua zuite 12, Judas Iskariot in a lang pan mah bang a. Kei i tangthu pen lamdang ka sa la. Eima i, ei i pi kipawlpi i aw, i makaite nangawn zong ei lang pan la. Hin, tua mah banga Siluai Tonzang Zo galkap i sep sung Tonzang myo ne pan a zong i sanggam pawlkhat ei lang pan om la. Hin, tam pen i beh thu, tangthu, sanggam thu ka genna sia i aw. Hin, US a pan hi ta leh, Mali pan hi ta leh, Siluai Tonzang Zo galkap le Zo mumung a lang pan pen midang tam lo. Hang hil hah le suan. Eima mah kilang pan i aw. Topa Jesu zong a lang pan pen ama i minamte mah i aw. Na hi maw ahin i aw. Ka cinopna kei Topa Jesu tawh ka kigentehna i sia i aw. Ka khan dan. A thu pei zia dan i aw. Topa Jesu pei dan tawh kibang valang. Nuasia. I aw, thugui hunte zong keima i sungphiat dan pi a i Zo teng zosia in a up maw son maw. Keima i by force pi tawh ka bawl dan a i kigen maw, a yang kei i cian pi kei i sutuan ciat pen mipi hausa teng ang thau khan in tua mi kiti pi uh in i aw. Ken ka gen vele i Zo ngaina pen a phiat dinga Tonzang myo ne kawngsi in thugui hun kibawl ahi sia. I Zo ngaina a picingsak dinga Tonzang myo ne in thugui hun a kibawl hi bo hi ka ci mah banga i aw. Thugui hun i bawl hin. Tua nupi teng, tua a taihkhan party op laitak a nupi kipawlna in ang ci phiat mang la. Kei ei taihkhan pen i aw. Nupi kipawlna ang ci phiat mang, nupi teng za ya sa hing awng ta cianga hing dai uh la. Tua mi dong nam khat tua cianga na uniform ding bang kisam ci hawpi nupi teng pai. In, tua Zo, tua Siluai Tonzang Zo galkap support ta nupi kipawlna o ka tha nu bangin ama kutaya i sumte ang khia ama kutaya sungphiat ciat tawh uniform te ang leipi cianga i galkap ten uniform te hoih ta a ang sil thei hin. Tua mi a kipan tua Siluai Tonzang Zo galkap a support ta USA nupi kipawlna pen full mark ka pia la, full mark i pia. Hin ama tangin i Siluai Tonzang Zo galkap le Zo mumung a langpan teng pen ang ci phiat mang cianga. Numei a ca ci ma banga, gam khat i siat na ding pen numei zia. Gam khat i hoih na ding pen numei zia. Ahi ma bang nupite Siluai Tonzang Zo galkap support ta ei pia USA nupi kipawlna tung panin lungdam ka ko hi i aw, lungdam a ti mat ka piu hi. Nupite, kum sawt gua bang Siluai Tonzang Zo galkap support ta USA nupi kipawlna teng, kum sawt gua bang na hing tawntung ta uh heh. Ia. Cin thupha pe nuam nget ngua ding e. Malaysia teng zo nangma mang support, Australia teng zo nangma mang support, New Zealand a teng inn langa om a zang a kham hi ta leh, Tedim myo ne a om teng zo, a gen lo hanga nangma mah ka a zang a kham international a om i Zo nupi teng pen a pia kong vate Zo nupi teng ang support va long ve aw nang pen. Ka bel nopna ayo. Kum sawt mel a mu lo ci ka deina ayo. Hin, ama a beisa hun lai-a, i khangno hun lai-a ayo. I gamtatna teng Zo mumung pen, tamai masubu ci vai. Hin khangno lai kilo lo. Ayo, i si. Hin, tua a ca ka belap nop a US supporter, Siluai Tonzang supporter USA nupi teng, bana leitung gam buppi a om Zo nupi teng tungah ka lungdam mahmah hi, ka lungdam kia mahmah ding hi. Ka lungdam kia mahmah ding ci pen a khiatna om a ta i aw. Kia i guanna bang he ci leh, ama teng zong ei support ta uh he, ei api ta uh he. Tun zong a lang tam zong ei support na ahi hang, ei support nai lo, ei gensia teng le ei langpan nuamte i a hute teng zong ei support uh len, ei support uh len, i Siduat Tonzang Zo galkap a ding na sem le Tonzang myone panin Zosuan tate i kipatsahna gam le lei hi zia in Zote i Zo laukha ang pal lun dinga, tuana Sia Lang Khen Mang i ka phuana mah bangin Zo laukha pal lun ding hi i aw, i Zo laukha ang pal lun ding. Tua mi pen numei i aw, i tua zawl thusiam ten i aw, i nang om loin sim leitungah gua bang ka hing zo sih ding hi a ci mah bang i aw. Zo nupite om loin CDF Tonzang Zo galkapte pen kihing zo lo ding hi, ei support lailai vun cin. I Zo nupite tungah thu mi nge. Ok. I Zo tu le Zo leitung bupi a om i Zo nupi teng pen in ngai le pen a sawt loin pen la pe yi phu nga, la pe yi phu nga, la pe yi phu ang kia lai di ye. Ok. Tua le a tawmna khat tawh kang be, khat tawh kang be lai thei di. Khoi sian. Be. Tua le tu lai ta nidang lai ka za khat ahi. Nidang lai a tana 914 Zoland supporter hi. Hang Khan Lian pen NLD hi a i aw. NLD hi ni ama vai te yo Tedim ah bang e ama me tang kipia na dingin NLD le NLD tha na kipia kha i tu le la i gualpa la en Taitul be hi, Zo be hi ci le la i gualpa la 914 Zomi movement a na pei gige kha in nidang nang tawh na kipawl lai le tua a lungsim bang ci na sa mawngmawng e. Ei, tua mi ka gen nuam penpen a, U Hang Khan Lian pen a piau pai de. A piau pai ni aw. 2020 kitelna gualzawhna zong pen U Hang Khan Lian i vaihawmna le makai siamna le thugen siamna hin. Tua cianga U Hang Khan Lian te innkuan pen a tamai uh a tangthu uh kai ci et cianga Tedim i miatna phung khat na hi dan uh. Tedim i miatna phung khat na hi un hin, Tedim a amah hon luatdaw kusalete le khangnote kimuhna khat ang bawlin ko zong tana Tonzang a i NLD makai teng ei hat uh. Hin ko zong va pei suh ta in. I party vai gen thei lo ding ca thugui hun meeting a tua i kimuhna ang gen. Ahi hanga kei zong party vai i dawhsah nuam lo a bangci dawh ka he ci le thudawhna ka bawl. Tua le U Lian aw, Khalkha ei miten luatdaw ah makai i nga thei nading le panmun i nga thei nading, thu le la i nei thei nadingin bang party bel lei, bang kipawlna bel lei i nga thei pen dei ca tam mi ka dawh. U Hang Khan Lian a nuisa ang genin nuam le nuam kei ta leng party vai gen lo di ci hang tun thung kidong hi manin tam mi ing phi vang ci la. Ei zong idea khat i thuan la siang gen lei. Tua mi tah cianga ang gen la. NLD lo sia tawh Khalkha luatdaw ah wanzi cho kinga thei lo ding. Luatdaw ukatha kinga thei lo ding, makai kinga thei lo ding ci ang gen, ang gen la. Hin tua teng gen cianga pen i aw. Tua mi a i a chi ning hoih ci vai. Tua cianga kan ka hat kia un ci kha. I Tedim a NLD makai teng ma ka hat kia un. Ci khat dong si zung zi va sen ta in thu ka gen un. Khat ve i lama ko ni dong kei dong ka phin pai. U Hang Khan Lian bang ci mawngmawng ei ca. No nam neute ka ci. Nam neute ci le nam neu cih mahmah om ngei kei ciang thang pai. Hin ai nga ko ni kina zian ni ta ka hi ciang a iyo. Hin i Behiang dong, i sanggamnu Mawmawi Kung dong ka va phah tau ta cia Wunzi i Mang Hen Dal zong kihal la. Hin Behiang dong ka va phah tau la. Zogal memory iyo. Hin hoi ta pha ta a kipawl thei na pi uang khat len pen tua mi a ka pi mu. Ahi hanga i tu tunga CC la CNF, CNA pen Kawl galkapte tawh kipawl a laipi a ang luantang hi la. Tua mi tak lian aw. A beisa hun a ka pi mun a te pen i lei la a tuisun suah mang lian. Hi CNF, CNL, CC pen bang dia Kawl galkap tawh kipawl paupau di la. 2012 in pen ama i agreement sa cho uh iyo. Ngengchan i kila pa mi a kipawl bo a. Ngengchan i bo ya iya. 2021 February ha ni 2 nia, ni 1 nia. Myanmar le Kawl galkap ten ana ang ten cianga CNF te ama, ai ma CNF, CNA a sung phiat in na, tua Ngengchan i sa so a phiat un, kap ding cia a sung phiat do. Hin Kawl galkapte tawh kipawl, kidona iyo. CNF, CNA a tam si mahmah. Hin bang dia kipawl paupau di la, bang dia Uhang Khan Lian in tua mi a uk ta lawm he iyo. Tua cianga Zoland supporter te le Zoland makai ten iyo. CNF, CNA, CC te Kawl galkapte tawh kipawl a tu dong gen lai la. Long wa kina pawl lo iyo. Kina pawl lo. Hin Uhang Khan Lian pen i a lampialna khialna tua mi. Hin NLD sungah pen Siang Gan Lei pen ken kai ci ngaihsut ciang aw Uhang Khan Lian pen i NLD mi tahtah i si ei ka ci lian la. Myo ne Zomi movement pen ong miansak nuam Tedim le Tonzang a Zomi movement pen ong miansak nuam a NLD a ang lut hi cia ka mu khial lian hi Uhang Khan Lian pen. Tua mi mah la, tua mi mah la. NLD sit in mu nawn lo. Hin nidang a ka pi mu na teng pen tua a thu ong gente ka ngai cia pen ui a ne a yong ka mu nawn lo. Long wa ka zata nawn lo. Ayang kai mi mawngmawng pi mu, pi mu thei kingkeng lo kei ka neu a panin. Khumi hu lai yong ken ka pi mu ta no mi nam neute, nam neute ka ci de ma i hin. Kei mi pi mu thei lo. Mi neu mu thei lo. Ayang a mi pen mi bang a, mi it thei, mi pen mi bang a iya. Mi zawngte zong mi zawng bangin setsan ding, hoihtan setsan ding. Mi zawngte zong mi ma bangin setsan ding. Mi haute zong mi ma bang setsan ding, a mai a va kul lo ding. Ahi hanga mi haute tunga i thusiam le i zo ngaina kamsiam sial lei sang ci ma bang. I bang i dai nga ding a va kineusak hi lo kei. Koi ma tua kei kin. Kei tungtawn a thudan gentehna, tutung ka inn lamna bang pen ka sanggampan teng 100 le teng 50 ei hu la. Tutung ka inn lam i aw. Keima sum i aw. Tampa lo. Huhna a bo khu i aw, ka gen nuam lo i aw. I mite ei huhna a bo khu i aw. Inn lam, ka inn lam man teng 100 le teng 50. I aw, that khat. Lamna teng 100 le teng 50 pen ka sanggampa sum tang sada ei hu bo. Hi ni aw, tua mi i thei ding. In, Siluh Tonzang Zo galkap sum te tua mi i lam zang hi ci haw. Kei i tua haw, watana pa lo. Hin, na ci nopna, na ci nopna i aw. I haute pen, mai en le, i mai en na ta, kamsiam sial lei sawng dan a i a he. I, a va pi mu hi ta lo, i a. Hin, ang ni ci, kei i khuan zi pana, kei zong amau tunga a khuan zi khat pia ka hi cianga. Kei a khuan zi tung pana ka nga, huhna ka nga ci haw, cina bo ve i aw. Hin, dak ci Uhang Khan Lian tung panin tam i gen suah ta hin. Kei i Uhang Khan Lian te haw, pi mu na mah nidang a pan pa lo, kihal lo ka ci nopna. Hin, a iang a i ka et thei pawl a kihal ahi vanga. Tu tunga a thugen ka za cianga. Ui a ne a ka mu nawn lo. Hi ta leuleu. Bang ding ci le. CC le CNF, CNA pen i Kawl galkap tawh kipawl lo lam na tel lua ka hi ciangah aw. Eima kutaya Sylvia Tonzang Zo galkap le CNF, CNA kipawl la Kawl galkapte kido, ZRA te kido. I Tonzang myone ah CC luang 10 le luang 1, CC thau tawh kipawlna aw. Luang 10 le luang 1 tawp. Eima Sylvia Tonzang Zo galkap luang 10 le luang 1 tawp. A gawm a luang 20 le luang 2 kitawp dawh la Tonzang myone ah. Hin Kawl galkapte dona bo ya. Kipawl la kido di. Tua mi pen ka cih nopna U Hang Khan Lian pen nidang a NLD pana Zomi movement a pi song sa NLD ang kilem a NLD a mekuang lui hi ci pen tu tunga ka tel pan la. Pan ka tel siam di sa mei. Hin U Hang Khan Lian thu ta, U Hang Khan Lian thu ta, taya tawh gen vai bang de cia ama simmawh khat suah ta i aw. Pilna ti mat piu ing. Tua Kawlei ah cawngsia sangsia khat hi i aw. Zangkong Kawlei ah sangsia khat hi, pil hi, master buai nga hi, pil hi i aw. Hin a hiang a tu tunga ama in ngai ngai i khan yu chet pen CNF, CNA le CC te pen Kawl galkap tawh kipawl ahi na ci, ahi lopi Kawl galkap te tawh kipawl hi ang ci ta ciang a tua ta a mal lian a i mat, full mat ka pian na pan a mat bep nga su dawh. Tua mi gen nuam hi ama simmawh suah ta in, vai lam mun ciang a Zo ka hi hi, Zo suan ka hi hi cia, ama le ama ang kipulak nading tampan in U Hang Khan Lian thu mi ngei. Hing kipian, hing kipiu pian helen, kikhel helen, Zo ahi na thu hing kitalang ta hi o. Ahi khu hi mah ne, hi mah hi. Tua pen amaho nasepna dan khat gen lei, bang nge gen lei, a 914 Zomi movement cihna khat a pei uh tawh limta om bang sing. Tulai mi zo kimu nawn lo la, kimu nawn lo la i aw, na ci ei. Tampa pei ye lam, tampa pei ye lam, ca kitel zio nge ngong hi ni. Tua le la, nau song pei, nau song pei, a pei saka, a nukhia lang hi vanin. Tua le, i leitung bupi a om i Zo mipi teng zosia kunga bang lungdam kona, bang thapia nopna a zang a kham leitung bupi international a om teng kunga bang thapia nopna lungdam kona bang na nei nuam ei. Ano, sanggampa nei dawh nai lo, khat i mite Weiwan ah hi Zo party lan pen, Zoland cina buaina thu. Nei dawh nai lo. Tua mi Weiwan ah pen i aw, ei dong tua mi. Oh, okay, okay, okay. Tu le i aw, i mi pawlkhat in i aw, i mi pawlkhat in, i Zoland pen, i Zoland pen, Zo mumung in deihsia ci-in mi pawlkhat in, i khe ci bang bang nia kui kua ci-in tua pen. Nang in i mipite i lungsim, i mipite i deih bang hi, cia khat beh keima kua zong nang gensa mah bangin, tana i mipite tampi khat a et hi ta ciangin, tua mipite tel thei ding le a hoih pen ding khat in nang gen thei ding. Kei pen i Kawlgam i khangno lah keima le keima khangno a phuanphiu zi pawla kimu ka lungsim. Democracy seidat nei tahtah a kei zong Kawlgam sitse sit hun lai gen bang ei aw. Sitse kei i aw a zi khenna ni vai kihal khol. A masa pen nau lai a nua zui. 88 kum pen kei mitcina guaimawh a sang kala. Hin tuana kei, tua i kei a sit usi copa i aw. Ku Khawng Lum. Ku Khawng Lum i aw. Sitse sit a zi khenna guaimawh mio ne a makai ku. Ko ni bawlung si pen lian. Kei sit usi copa tawh i aw Ku Khawng Lum nuan pawng a ten a ko ni bawlung ten khat a om mai lian ku i aw. Tua lai ta kei sit usi copa Ku Khawng Lum tawh. Hin, ama i thugenna pana i ken bucho ni wan ho, thu ho ka thei bo ku. Hin, ka cinopna, Zoland pen ken i bang ciang kang gen nuam he ci le. Kei pen NLD makaipi khat ka hi cianga. Tua mi hun lai tua pen, Zo party pen ken nei zo lo. Bang di he ci le, i NLD panin suahtakna nga dingin Kawlgam hoih tah ciangin Zo party thu thawng ding. Zo min tawh party khat bawl hi cia ka lunggulh. Hin, tua mi tah cianga sanggam pan Zo party ang thu thawn pen. Ken i aw, Tonzang ah CY ang bawl, kei NLD hi bong. Cin, ngial lo, a CY ang bawl pei ka khui lo. A hiang a, a thu teng ngai, i Zo khat kipawlna khat cia, ken a tihmat ka piu la. Ken langpan lo. I na khat lo. Ahi hanga, i anang ten zaw cianga, Men Aung Hlaing in a CY ang hat in, sanggampa va pei ta la. Tua mi pana ken ka langpan lian. Hin, hang hil phungpi kipawlna pana, ei aw, i cingya sa ka thok. Zo party pen, Zo teng Zosia i kusapiu hi sia. Zo party i kusapiu hi bo hi, U Kham, sanggampa pen, i aw. Hin, ca ken kang ci nga la, hin, Zoland i ci zong pen, i a om lo sang hoih ve aw. Ahi hangin, i tu laitak a ken, Captain Kimpin ang gengen in a nei a kidawngdawng hi cia ken tu laitak pen Zoland tawh buai di sin, galvai tawh i buai di bo kang cina pen kei Zo party a lan dei lo hi lo. Hin, i Zote i bawlsa a lan Zo makai a om nai lo pana a kibawl a lan khat pen aw om khinkhian. Koiman i susiat kul lo. Zo a lan. Zote i bawl a lan cia Zo a lan i ci ding. Ahi hang minam buppi i ai aw a lan pen Zo teng Zosia in a tihmat i piu ni a pen minam a lan ta ta tun a thudan a Zo party a lan pen Zote i na bawlsa a lan hi ciang a dang kipawlna pana a lan zong om nai lo. Koiman zong a lan zong ang bawl nai lo hi ciang a na kiphut masa penpen i a tipiu ai i ci le Zo teng Zosia in, a tamzaw in, a ti a piu le ei zong nuam le da le, a ti i piu ding. Tua pen democracy i sanit, democracy i deina. Tua mi i telsiam mahmah ding ken. Ken bangmah cin Zo party i lan dei sing na ci ngai lo. Ci ngai teng lo. Tua cianga a cia lama, bang e, Me Aung Hlaing kunga a na pei cihna zo pen, bang e, tu la, nangmah i personal dan khat a, aw, na va pei kawi ta, pei si le te ci nopna tawh deihsakna khat tawh na gen a bawk hui aw. A taikhan na tawh bang ta, na tawh hi lo, aw, va pei pah si le, a yangin, tai yen tai Zosia, party Zosia kihansam hi ta ciangin, ama lang pan a zo, va pei zo, ama pan zo, i mi sa kha le ni ten zo, Zo party tun zo ei na na le kha va a cihna hi nin. Tamdan a i ci gen ta cianga Zo party zo gensia hi lo, eima i personal feeling tawh i genin, i kitutuah nading le a hoih nading cia, khat le khat i khansa cit i genna a sam bawk hui aw. Hin, tua mi hin tua Zo party a lan pen. Kei zong tun i tipiu ding bel dei nai sing. Ahi hangin Zo party mawngmawng pen, koiman i aw gensia si he. I aw. Hin, i Zo lan khat i ciangin Zo min tawh a lan khat kibuang khat i ciang koiman gensia data vun. Ni khat ni ciangin, aw tam mi pen, tam mi mun a kisam ei. Tam mi mun a kisam ei cia. Zo teng Zosia ngila khanpi khat i bawl thei ni hun ciangin, omsa lan pen Zo party lan a tipiu le a hoih si dimah cia. I khan i mipi i deina i kaikhop cianga mipi a tamzaw in ei Zo party lan pen i a tipiu ai a ci le i tipiu ding. Tua cianga, i Zo party pen, i a tamzaw in Zo party lan pen Zo party te lan ahi ciang Zo party te lan mah nom hen len. Mipi a lan, Zo teng Zosia i a dinga a lan, a hoih penpen khat bawl vua ci le pen, tua pen nam khat. Hin, tu laitak mawngmawng in ken ka ci nopna i aw. Koiman Zo party a lan zong i susia si un, gensia si un i aw. Bangbang cel ni khat ni cianga democracy, federal democracy tawh i tawn hun ciangin, tam i Zo party pen, mipi i deina tawh i aw. I kipsahna i nei ni hun ciangin mipi a tamzaw in a kipsah le a kipsah, a kip hi dinga, mipi a tamzaw in a kipsah si le a kip hi lo ding, a kip lo hi ding hi ci pen mipi tungah, tam mi thu tawh vaihah nuam ngei. Zo party pen kei in bangmah si lo Tonzang Zo galkap makai pan dei sing ci ngai kengkeng lo ka hi maw. Hin ahi hanga tua ci mah banga, Zo party i a ne cet khat pen, 2015 kum in i aw, NLD pana i Zo mekuang lui khat pen Zo party zia a kesuh dawh la hin, Zo party thawn hun lo a, tua mi hun laita zong ken ka gel a Zo party thawn hun nai lo hi, a hun khan om ding hi. Hin ahi hanga amah hon, ko pen sanggampa tunga ka thangpaina, ko pen phiat ngian ang bang bang hi ta le, Zo party hi aw, ka cin na nai pa la cin. Phiat mian ang pei ka hi ci a, beh a neng khat kiluai beh hi ni aw. Hia tua Zo party a lan pen tu laitak mawngmawng pen i aw. Koi man i aw. Gen Sa Si Wun a lan khat beh i nei bo hi i aw. Sirot Tonzang Zo galkap makai pan zong ka dei si i ka ci si i. Dei in zong ka ci si hi. A yang an mipi i deina bangin i aw. Ni khat ni ciang mipi in a dei le a ti piu dinga. Mipi in a dei le i kipsah dinga. Mipi in a dei si le i kipsah si ding hi cin. Zo party a lan vai tawh tam i mipi tungah ang gen nuam nge koima Zo party a lan tawh hing buai nawn si uh. Hi ma hi aw, Zo tu laitak Zo tuana bang ei ci le, tu laitak Zo 914 zena le ten Zo Malaysia a ringbu kala pi khat nangawn cin Zo gualin su la to la ten pia hi ta ciangin. Tu le Zo ei Zo i mipi tamzaw i supporter tamzaw i mipi tamzaw in a dei khat i Zo lan khat ahi ta ciangin tam pen a koima peuh ketsiat hun hi nai lo in. Buai ding hun hi nai lo in, me awng lai le zena le te bang ci le i na khat thei dei, buai ding hun hi nai si le, i mipi i deina banga, mailam hun a i mipi na dei le kikalsuan ding hi cina tawh a tuma na genna sam bo ei aw, tampe a si, a si, si ei aw. Federal democracy i ci pen tam mi. Mipi tamzaw a dei le i ti piu ding. Mipi tamzaw a dei le i san lo di. Tua mi beh hi lelin. Tu laitak i gal tu hun lai hun nai lai si aw. Tua mi ciang meng dong lai le zena le te do zo lel vai ca a gen nuam bang ei aw. Ta mi ta Zo gampu vai tawh party vai tawh Zo khat le ni tawm khat na khat na aw ba hi le Zo khat le khat kitel thiat ding personal lai pei te lo ni aw. Tua le la tawp bun, i tawp na lang, manaw ta hi ta ciangin. Nau song pei a i mipite kung bang thapia nopna, bang thapia nopna le, supporter teng kung, a zang a kham ci om lo a, eima teng ma kipawl, zang langa te Zo so, a ne a dawn khat le ni o bai le Zo eima teng ma kikum a bang zat ci dei, cia a kipawl ciat dei kina khat ciat ding, ni khat ni cianga eima a zang a kham a, eima CDF Tonzang Zo galkap a, koi koi, i kipawl thei le ni kigawm ciat veve di ta, ziang khat a op thei le ding a vaihawm toto di hi ta ciangin tua mi sungah, a tawpna i mipi zosia international a om teng zosia kungah bang vaihah nopna bang thapia nopna na nei ei i pupa kung. A thupi penpen a leitung gambup a Zo suan tate i aw. Thang Mung John. Kaitui khat, kaitui khat lian a kidaw tonin i aw. Lui tui a khawm in kaitui pana tuisamte i zawlte i aw, kaitui khat ma kizawl tonin lui tui a luang tonin lui tui bangin luang khawm luang tonin tuipi ah dawn bang i kituah nading, guntui ah dawn bang i kituah nading, a thupi penpen in Sirot Tonzang Zo galkap makai Zo Mungmung i le Zo Mungmung le Zo suan tate teng zosia i mungtukpi pen lungtukpi pen ahina thu mipite tawh ang gen nuam ing. A thupi penpen ah, Sirot Tonzang Zo galkap le Tonzang Myone Kawngsi i nimna pen Zo suan tate aana sian Min Aung Hlaing Kawl galkapte khut sung pana suahtak nading. Tua ciangin Kawlgam buppi le Chinpi Chinland Tonzang Myone ah federal democracy ngah nading. Tua ciangin Zo suan tate mi tawh tan bang i kikim nading. Mi tawh liangko i kikim nading. Tami teng thum a dihkah Sirot Tonzang Zo galkapte i nimna. Hin tua mah banga tua mi teng a tangtun nadinga ken sahlanga i Zote kan na huna kan na nget. Sahlanga i Zote tawh zong tana Tonzang ang pei. Zanga i Zote tawh zong tana ang pei. Sahlanga i Zote tawh zong kipumkhat Zo. Hin zang langa i Zote tawh kipumkhat nading nengno khat lian kisam. Hin i aw, zang langa Kham a, Zang a, Sa a, Zosuan tate pen, tate teng pen Tonzang myone, Tedim myone le Tonzang myone pana a khangkhet ton Zosuan tate teng i hi zia in Tonzang myone pana mesan dah ne mi khat i nga thei nading. Ia. A thupi penpen ah Zosuan tate teng, Zang a teng tawh kilungkim hen len. Tedim myone a i Zo teng tawh kipumkhat in, Sa a i Zo teng tawh kipumkhat in, kaitui khat in kidaw ton in, luitui khat ah luang ton luang khawm in, guntui tuipi ah kigawm ton uh leh tamkan bang om ding a hei. Ia, tua mi zia in leitung gam buppi a om Zang a, Kham a, Sa a om tengin, ia, tam mi Siro Tonzang Zo galkapte i nimna, Tonzang myone kawngsi i nimna a tangtun zo nadingin, kilangpan loin, ia, kigen loin, ia, i kihu nuam si ta zongin kilangpan lo ding, kigen se loin, ia, a taihkhan kibawl zaw loin, ia, hoihtak in Zosuan tate pumkhat ah i suaton nading hanciam ciat vai. Zang a teng zong na lungsim hung picingsak uh len, Siro Tonzang Zo galkapten Siro Tonzang a kipumkhat ding a deihna thu zong Zang lam a ten tel ta uh len, nainganzi politic, ia, politics a i gawm thei nading uh, ia, a thupi penpen ahi mah bangin, i lungsim uh, i kihisahnate, ia, Zo mungmung hi lo napi, phua loin, ia, thu le late a tel, a kiciana i tel lopi mawh gen paipai loin, ia, Zo mungmung in Siro Tonzang Zo galkap le Tonzang myone kawngsi a makaihna pen Lai Siangtho tawh kituah a, Pasian kammal tawh kituah a, a kalsuanpih hi cih pen leitung gam bup ah i Zosuan taten nei telsiam ding uh, ia, zuau thugen haw pau a nei phua lo ding uh. Ken ka tel lo, ka thei lo thute pen gen ngai lo. Hin, tua mi hi zia in, i biak Pasian tawh kipawl tawna, i biak Pasian Kha Siangtho in Zosuan tate ei makaih, ei mapui, ei ompih nadingin kilem vai. Bang dia cih leh Lai Siangtho sunga, note khat le nih kilungtua a thu na nget uh leh, na lai zang uh a keima ka om hi ci mah, a ci mah bangin, ki-itna munah Kha Siangtho Pasian om hi ci mah bangin, Zosuan tate teng zosia pumkhat in ki-it lile uh leh Kha Siangtho Pasian i lai-ah, Zote laizang ah hong om ding a, Kha Siangtho Pasian in ei ompihna le koimah tan ei susia zo lo ding. Tua mi hi ta zia in Kha Siangtho Pasian in Zosuan tate laizang ah a tawntung a hong om nadingin ki-it vai, kilem vai cin leitung gam buppi a om Zosuan tate teng zosia tungah, taya tawh vaihahna nang nei va ungin i biak Pasian in ei mapui, ei ompih den tawntung ta hen aw, ka lungdam ei.